Ang, khwnadi, ang emon emon, khwnadi, ano call khainai rok jotono chuwak nwngjak, hodi borok call khaio, adamara borok mangse call khaio. Khoroksa borok sai tongkha, ang call khaimani ani call yachakya. Khorang bujiwi tanwi rikha bo ang bini phone number block khai rikha po. Hwnkhe ani oro je call khainai le, je mobile o call khainai jotono chuwak nwngjak, adamra borok kobor suluk mamang call khaio. Nwng khai mwtai de wngkha, ahai kainwi kok thaisa sabdo word kaisa sanani swkangno. Hwnkhe jodi bo kubui kubui kwchang twi kok sanai borok rok hwnkhe ang waisa phone ani to busy tongo, boni se busy kwrwi phano. Boni se jar jemne time o call khaina, ani to puja ni time tong le, 12ta ni time o puja. 7ta 8ta o khaino koi norokno je bohok sajaknai gojaknai rokno ang bohok rok subui tong ble, ani le phone yachaknai borok time tong ba. Hwnkhe yachak phuru hwnkha khe bai kok raga ragi. Hwnkha khe amtwi borok rok kok thaisa sobdo sakai saimano rag ragi. Hwnkhe phone tan tanwi rijago, rijagwi block khai rijak kha, hwnkha khe sao, "Ei ano kirijagwi phone tan rikha." Ang bono challenge khaikhe bo tatal manjak sukha. Ei amo se face. Hai je call khainai rok bokhorok kaham khoroksa phano khaiya, joto thul nosto mamang do. Hwnkhe ang si bini khorang buji thang dika pho. A borokni khorang bujiwi tanwi rikha hwnta. Khorang bwtang bujiya tongna, ei thini se direct sobdo se. O nwng khe mwtai, amtwi, amtwi bo sanai tongo. O nwng khe irai. Ahai nwng khe hai. A sobdo khna kai le bo ki kaham da sanai ba. Hwnkhe khe bini phone tanjak ya khe sabo tanjaknai ba. Hwnkhe phone tanwi block khai rita, abono sai riukha. Tangkhe ang tatal manjak sukha tabuk khai. Ani phone tano ahai rengo hwnwi. Hwnkhe tabuk khai video bo khairak liya pho, kun bo khairak liya. Norokno twi ang tei kebono twi video khairak liya. Tangkhe tatal manjak sukha hwnwi ta. Hwnkhe norok khai nugwi tongnai rok norok jotono oro bo tatal ta thokaijak tongphai bai ukha. O sotto jinis no to phano nuk phano se to phano sotto no swkmai tongo. Ha? Kubui no swkmai tongo. Ano se ulta nwng bondo khai di hwno. Ano bondo khai di hwnmani ortho tamo wngkha? Aboni ortho sadi. Nwng kubui kubui buino rugino hamrinani muchung rin thani buini bipono chubana muchungnai hwnkha khai ki bondo khai di hida hwno. Do norok kisa sajak ang bondo khai khe. Ha? Ang to tabuk phano ang nokno sao, tabuk bo ang nokno final kok sao, ang nokno kebono naiya. Ang agi, ang 10-12 bosor swkang no ang rug rugi naiwi hamri phaio, ani mung jotto borok o je amchaini borok jotto no saimano. Bui thwikya hwnjaknai no ang mwthangwi himri rohorma bo tongo. Khampar amchai gana gini tongo jotto borok rok. Omo hai jotto borok no ang ringnai, jodi phaiya ani o video khwnamani bisingo phaiya. Paikha, phaiya khe phaiya ta, nwng tar mane salsani kam ba, nwng Isorno tini mankhaino pok thango, omo hai ta. Obono sobtheke ang kintu dormoni beparno ang saya, buini dormono saya. Jara Hindu hin tongnai rok abo sobtheke maha bul. Maha bul mono, bobo bul. Kaisa borok jodi ang to norokno bithi berai riwi charwi se ang hamri tonigo. Ha? O hamrimani thani tabuk ani uporo tangwi ang sajakha je ang bengman khaijago, thokaijago. Oro khe norok je hamwi thangnai, nwng khe nogo siring siring khe tongo. Norok khe joto siring siring khe tongo. Aboni bagwino o dormo baiyo. Aboni bagwino o Tiprasani dopha urung murung, urung murung wngo. Tiprasa twi twi tangwi Musulman wngwi tongwi. Tiprasa twi twi, Tiprasa twi agini raj dormo no palon khaiya. Sri sitini dangai ma dangai phani theke raja 184 jona, 186 jona running raja choli tongo, rajani raj dormo no khaiya ui. Buini dophani dormo no tangwi kebo ba thuruksa wngwi, kebo ba Buddhist wngwi yo, kebo ba wngko wngwi ba. Hwnkhe raja bai bo birud, duniya bai bo birud, ma pha bai bo birud, joto bai birud. Hwnkhe nini kormo no bo birud hinai no, kintu ang dormo ni khetre saya, ang obo kok ni khetre sama, kintu o kok o onekta tongo. Ma pha ni slai kotor ha saka khe phan kwrwi. Nwng jeswk phano dormo khaidi, jekunu dormo khaidi. Ma phani choron tangwino, ma phani ok sawino bai phaio, ma phani yakung romwino koi phaio. Kintu ma phano manina rwngkha khai bo oboisoi bini thani jotto kisu tongnai. Kubui jinis tai kunu kwrwi ma bai babuno simi sini di. Lama ayang tini jotokhon kwthang tongsa ayang tini sini tongra di. Ma babu kwrwi khe ang khe erpore nwng jar je nwng tong di. Dormoni mung da rwgwi tongna nangba ang Hindu, ang thuruksa, ang Muslim, ang Christian hinwi dormoni kunu mung kwrwi, dormono sotto simi tong di, kubui simi se dormo hinwi sao. Ang ani protekta video sai tongma khe abo tatal da sai tongkha na se. Je oro khlaijak thangnai rok, je hambai thangnai rok tatal bai mamang da ham thana, magic chengra da ang hamri rohorna oro. Norok nugui phaiwi norok bo to gothok tongna ble, phol man tongna ble. Nongni o proman man phano bui to bo norokno tatal hinai, norok bo jagani bo jagani thumui torikani, kintu norok to tabuk horni time. Chwng le chwng tamo thupcha phaidi chwng sini laio. Chwng ar thupcha thangni hini de phaiba. Bo parani phaikha, bo parani phaikha, bo parani phaikha, oro phaisi chwng mwkhang, mwkhang, mwkhang nuk laio, sini laio. Abono phainai bwskang Robbar o, 11 tarik Robbar o joto je oro phai thangnai, borokno ang jotono kobogo. Aphuru norok to tongnai no, norok, kintu norok bo jodi a dino jodi nong hai hamwi thangnai rok, norok hai bipod kwlai phai oro nogo tong thangnai rok, wngwi thangnai rok jodi phaiya, ang kebono naiya, suja kok norok no bo yakar rohornai. Phaiwi oro jotono ekdom jeswk phano to aisuk phano wngto, wngto 10 tani bisingo no, last time 11 tani bisingo no uposthit wng phaito. Jotono no ang o kok sao. Kaham hamya sajaknai jinis, bwskang sajaknai je gothoknai bo se sajaknai bini kokno. Ang sabo, ang to saichung si. Ani nogo kebo kwrwi, ang to jemon ang to Pandab bai hai se, Poncho bai hai. Tangkhe ani sisyo kwnwi tongo, bihik bwsa tongo, tin jona, pas jona tongo, aswk se. Kintu tabuk 100 putro 1300 natin hai wng tongo, kintu tabuk ani uklogo. Kebo khai rang, kebo khai rang chao hwno, kebo khai tatal dev guru hwno, kebo khai saing saichung dev guru hwno, mwtai rokni se guru hwno. Dev ortho borok bujiya. Hwnkhe Dosro dev, abo mwtaini dev singna bo. Dosro dev montri, sikha montri wngwi ulo mukho montri wngnai, bo wngko singano, mwtai se wngano. Debbarma rokni bisingo guru wngmani kok se ang o word do, o sobdo. Jamatia ni bisingo hoda hwnwi kwrwi de ba? Hoda hwnwi chongjak ya de? Mo haino se ang dev guru hwnwi hinmani bujikha mwtai rokni se wngkha bo khai guru pho. Amo hai khe bo swnamnai tongo onekta borok. Kintu protekta kaisa kaisa kokni sobdoni uttor tongo. Hwnkhe ang challenge khaina khe phaidi, oro phai video recording khai phaidi hwnwi samani ba, borok phone bai swkang sano. Ang ba already jotono se sajak, ang phone receive khainani time kwrwi, keboni phone ta khaidi, kebo phone ta khaidi. Je phaina muchungnai phaidi, bwskangni proman no twlang thangni video no hwnwi se samani. Bo khe kaisa borok khe ano phone bar bar khaisi kha po. Ang bini khorang bujiwi kirijagwi tanwi rwkha hwnwi sao. Ang khe borokni se phone receive khaiya. Receive khaimani bisingo tin char jona receive khaimani bisingo chuak nwngjak, adlang chadlang khai sanai, musuk bwsa hai hinai mamang atwi sobdo hamya mang se. Boso basa chaya, bochon chaya, sobdo chaya mang se. Khe amtwi borok rokni phone tanya khai saboni tanai ba. Ang ba khorang buji thang tika bo phone bai kino hachal phone khorang buji mani hai de. Amo hai pondo tongo. Robbar o jotono, je borok jotono aphuru saima lainai joto kisu, phainai hamnai sabo, hamya sabo, ang tatalo tongmani proman rinai bo, je ham thanai borokno tatalo tongmani proman rithuk.